بسم الله الرحمن الرحیم. رزو لیسن 2 of ايکسس 2013. یو کلاس موږ تاسو اخیستی اول کنه یو اول لیسن 1 کې موږ تاسو مطلب بیسیک کنسپټ حاصل کړل چیرته لیسن 2 ته. دوهم نمبر 10 کې کوم موږ تاسو سره ډیره مهمه موضوع دی ویل کېږي ایډنټیټي ریلیشن ماډیول یا ای آر ایم ورته وایي. په خپل ای آر ایم از also called conceptual or logical data modules. د دې کار څه دی؟ when we join two or more or many tables with each other is called ERM or Identity Relation Modules. This module introduced by Peter Chen in 1976. یعنی په 1980 کال کې کوم دی مطلب پیټر چین څخه کړداغه خلکو ته مطلب انټروډیوس کړ چې دا یو غم شتري چې کله تاسو دوه ټیبل سره یو بل سره جوائنینګ کوي دا موږ تاسو یو پریکټیکل کار کوو ریلیشنشپ کې. نیکسٹ راځم ډیټا ماډیول اینڈ ډیټابیس ماډیولز. راځي دې باندې کار وکړو. ډیټا ماډیول څه مطلب دی؟ a map or diagram of identity in their relationship. لکه موږ تاسو مخ خول وسته کنه دا قسم تعریف هم کولای شي چې a map or diagram of identity in their relationship. بل انټرپرایز ډیټا ماډیول څه مطلب دی؟ ډیټا ماډیولینګ data moduling done at level of entire organizations. This is why enterprise data module. بل تاسو کوم دی مطلب identity relationship or ER diagram. The data module that use basic graphical symbols to show the organization and relationship between data. دا موږ تاسو بل خره کار کوو ورسره راځي ښه. نیکسٹ راځم data module د قسم تعریف هم شوی دی a collection of concepts that describe the structure of database. دا د دې مطلب یو ډیفینیشن دی یا provide meaning to achieve data abstractions. ډیټا څنګه ابستراکټ کیږي موږ تاسو لګوري سور باندې کار کوو. بل بیسیک اپریشن دي کنه لکه سپیسیفای ریټریول ان اپډیټ ان ډیټابیس. دا ګوري مطلب ریټریول او اپډیټ کوم دي دا په اسکیول کې مر باندې کار کوو کیوري کور باندې کار کوو. دا موږ تاسو سره خیر کارو چې ریټریول څه کار دی مطلب اپډیټ څه کار کوي تاسو نور. بل ډاینامیک اسپیکټ اور بیهیویر اف ا ډیټابیس اپلیکیشن. نمبر 1 allow the database designer to specify a set of valid operation allowed on database objects. دا چا کار دی؟ دا د ډاینامیک اسپیکټ اور بیهیویر ډیټابیس اپلیکیشن چې کوم دی دا موږ تاسو کوي یو ډیزاینر دا اجازه ورکوي څو کې د خپل مطلب بعض سپیسیفیک سیټس کې ور باندې مطلب ور باندې اپلای کی. categories of data module. Number 1 high level or conceptual data modules. لکه تاسو مخ کول وسته close to the way many user provide precise data. دا د شا کار دی دا د high level conceptual data module کار دی. Number 2 low level or physical data module. That's how we describe the details of how data is stored in computer storage media. دا د چا کار دی؟ low level والا کار دی physical media کار دی module کار دی. او نمبر 3 کوم دی representational data module easily to understand by the user. Number 2 as similar to how the data organized in computer storage. دا د چا کار دی؟ representational data module کار دی. next راځم بل موږ تاسو کوم دی مطلب امدا categories of data modules continuous حالت دی. identity at least represents a real world object or concepts. identity موږ تاسو پرون ول چې سره پرېس پرې کېږي عینن لکه ټیبل غوندي دی. Number 2 attributes دا موږ تاسو سره و چې represents some property of interest further describe an entity. یا number 3 کوم دی relationship among two or more identity represents an association among the identity. ریلیشنشپ سره پرېس فرق کیږي دا ګوري به موږ تاسو پریکټیکل په اکسس ډیټا کې کار کوو ور باندې ټیبل کې سره پرېس فرق کیږي څه قسمه دی داسې نور. ایډنټیټي ریلیشنشپ ماډیول دا ګوري ریلیشنل ماډیول څه کار کوي یوزډ موست فريکوينټلی ان ټریډیشنل کمرشل ډي بي ام اس. په خانه چې کوم مطلب هم دی ریلیشنل ډیټابیس ماډیول نه کار اخیسته. نمبر 2 آبجیکټ ډیټا ماډیول چې کوم دی ا نیو فیملی اف های لیول امپلیمنټیشن ډیټا ماډیول closer to conceptual data modules. دا په خانه مطلب اس فرق وخه اوس کوم تاسو کوم اس فرق وو object data module اس فرق وخه. next راځم بل physical data module they describe how data is stored as a file in computers. files برکه هم تاسو پرون خبرې کړې چې دی فایل څه قسمه ده. بل access path دی چې په دې physical کې راځي. access path ګوري ورته structure that makes the search of particular database record efficiency. صحیح شو. بل انډیکس دی موږ تاسو سره انډیکس لپاره سره کېږي index of an example path allow direct access to data using an index term or keywords. انډیکس موږ تاسو سره وایي چې قسمه ده سره لپاره سره کېږي سرچینګ سپیډ څنګه زیاتوي د نور level of abstractions.
خا فيزيكال ليول دی بل لوجيكال ليول ویو ليول دی درې قسمه دی راځم اول چیشتا فيزيكال ليول ته راځو describe how a record for example customer is stored څه قسم سٹور کی دا چا کار دی physical level abstraction کار دی number 2 logical level دی describe data store in database and relationship among them لکه for example تا customer دی مطلب د دې نوم street او city سره کوم قسم relationship سره خا view level دی a conceptual program hides details of data types view can also hide information for example salary from security purposes بعض اوقات کول شي بعض ډیټا سکه hide هم کې کوم قسم لیول دی view level باندې دی abstraction دی next راځم transaction management transaction څه مطلب شو چې یو څه مطلب مرحله ده transaction management تاسو ګورئ ورته transaction is a collection of operation that perform on single logical function in a database applications for example تاسو update کوو یا مطلب edit کوو مختلف قسمه چې کوم تاسو transaction یې کوو یا transaction management component ensure that the database remains in constant or correct state deposits system failure for example power failure and operating system crash and transaction failures ګوري ورته دوهم دا کار کوي بعض اوقات امکان لري تاسو مطلب ډیټابیس کې تاسو کله انټری کوئ نه برک لاړ شي تاسو کمپیوټر ګول شو کنه یا مطلب اپریټینګ سیستم کرش شو دا څه کوي دا پروټیکشن کوي یا دا مطلب ځان سره ساتي بل کنکرنسی کنټرول منیجر دی کنټرول د انټراکشن امونګ د concurrent transaction to ensure that consistency of the database دا څه کار دی دا د concurrency control manager کار دی next راځم storage management دی دا ډېر مهم شی دی ګورم تاسو اول مې چې ډیټابیس لپاره استفاده کیږي دې په ترم تاسو کولای شئ څه کو ډیټا سٹور کو ډیټا سٹور لپاره تاسو کوو ام دا ډیټابیس استفاده کوو نو طبیعي ته یو منیجر ووسی کنه storage management a storage manager is a person module that provide the interface between low level data storage and the database and application program and queries submit to the systems number 2 the storage manager is responsible for the following tasks number 1 interaction with the file manager number 2 efficiency storing retrieving and updating of data د دې چا کار دی سٹور منیجر کار دی یا مطلب سٹور منیجر دا به تاسو ته کې پرفارم کی نیکست راځو database user دا ډېر مهم موضوع دي user are differently by the way they expect to interact with the systems د ګوري مطلب according to interact کوم دي څنګه کلاسیفاید شوی دي application programmer interact with system through DML calls DML calls څه کوي دا مطلب application programmer چې کوم دی دا interaction سره کوي د DML په تر باندې sophisticated user from request in a database query language دم تاسو ورسره وایي چې مطلب query language کوم دا structure query language able specialized user write specialized database application to do not fit into traditional data processing framework بل موږ تاسو کوم دی navy user invoke one of the permanent application program that have been written in previously خدا په دې کې موږ تاسو نه راځو ښه نیکست راځم ډیټابیس اډمنسټریشن مطلب څوک کوم دی هغه اډمنسټریټر مطلب دې څوک مطلب کنټرولوي نمبر 1 coordinates all the activity of a database system the database administration has a good understanding of the enterprise information resource and needs دا څه کار دی database administration کار دی نمبر 2 database administration duty include کوم وظایف دي نمبر 1 schema definition schema باره کوم تاسو پرون خبرو کړل کنه چې سره پرې استفاده کیږي storage structure and access method definition number 3 schema and physical organization modification number 4 granting user authority to access the database number 5 specifying integrity constraint number 6 acting as a liaison with users and number 7 monitoring performance and representing the changes in the requirements next راځو database user دلته تاسو مطلب عین سیم غړي د changes پکې شته دي وای actor around the database number 1 database administrator یا DBA ورته وایي ښه responsible for authorizing access to the database for coordinating and monitoring its use acquiring software and hardware resource controlling its use and monitoring efficiency of operations یعنی دا مطلب د دې څنګه دی ان مین اکټر دی بل ډیټابیس ډیزاینر دی یا responsible to define the content the structure the constraint and function or transaction against the database they must communicate with the end user and understand their needs دا چا کار دی ډیټابیس ډیزاینر کار چې سبا کوي end user سره به یو ځل
مطلب دې نیډ به څه کوي سټیسفای کوي به. بل ډیټابیس اډمنسټریټر یا ډي ایچ ورته وایي ټریننګ یوزر پریفیر ډاکومنټیشنز د دې چا کار دی ډي ای کار دی. بل انډ یوزر دی لکانو انډ یوزر دے یوز ډیټابیس فار کیوري ریپورټس ان سم اف دیم actually update the database content. موږ تاسو کوم کیو کوم کټګوري کیو انډ یوزرانی کیو ها ځکه موږ تاسو کوم د مخکې مخ موږ تاسو تیار ډیټابیس جوړ شوی دی صرف څه کوو استعمالوي اپریټ کوي مخکې وړو یا خپل بیا کټګوریز اف انډ یوزرز خپل به سره دغه ځان ته مطلب کټګوریان لري ها کیژوال اکسس ډیټابیس اوشنلی وین نیډډ کله چې ورته ضرورت شو. بل تاسو کوم دی مطلب parametrics they make up a large section of end user population. They use previously well defined function in the form of connected transaction against the database. Example of, for example, bank teller or reservation clerks who do this activity for entire shift or operations. سیدا خو زموږ تاسو کوم عادت دی end user ان تاسو سیدا next راځو sophisticated برکه تاسو څه مخکې خبره وکړه خو بیا هم رزلت ور باندې those include business analytics scientists engineers other through familiar with system capability. Many use tools in the form of software package that work closely with stored database. Number 8 come the standalone dekha. Most maintain personal database use read to use package application. An example of is a text program user that credits his or her own internal database. نمبر 9 چې کوم د سیستم انالیټکس تیم کا سره مطلب د سیستم چې کوم دغه د څه کوي تحلیلونه پکې کوي determines the requirement of end user especially navies and parametrics end user and develop a specification for candidate transaction that meet the user requirement. Number 10 application programmer د متصمخ کې مستدی برک خبره کړی و implementation of the specification as a programs they test debug document and maintain this connected transactions. خیا تاسو مل شي application programmer that write a program in a high level language. ازم تاسو کوم د مطلب تیوري او ختم شوی بل خیم تاسو سبا پریکټیکل ور باندې کار سٹارټ کوو.